Hoče trgnim. Če ne pogledate malo, da pominjuje šumava pa posle. Bato, koga sakaš? Ajde. Racete? Stav? Ajde, ajde, ajde. Super. Ajde, puštaj. Ajde. E, tak, odlično. Odlično, super. Levo vamo, ne ovo šumata, levo. Dobar si, bato, taka tera i si samo pravo se. Za tebe su modni. Поднамести си се, поднамести си се. Пушти ги, ајде, ако саляш командите горе. Високо, ето, ако, ако. Ето. Рацете една према друга. Преко друга. Сега ќе дојдам овде над тебе. Погледни ме десно. Десно, десно горе, еј. Десно горе, еј. Еве су. Е, така, ево. Вака нозете, е, вака. Ете так. Убо седиш? Да, бе? Да. Ама не море на рационица, вака те слушам. Ей, супер. Добре. Како? Оди бе сега во правец на фабрика на нас. Ribnik. Ajde vamo.